Difolong District Administration atumpen Bhasa Gaurav Sapta jai mek ke dei. Siksidul Alama joini CEM Dr. Tuliram Ronghang lapen jai ka tharang bong nang teni ni tini pudokok ji angring. Difolong District Administration atumpen Bhasa Gaurav Sapta jai mek ke dei. Phaikuni ni phaike thomarni Dipulangkung habi odetaram holalong District Administration atumpen Bhasa Gaurav Sapta jai mek ke dei. Labangso jai mek laki Assam Hangkanga District tinalong Sarkar atumpen District Administration aphan katalonji aphan lam toy pilu. Laso ting si Karbiang long along ta District Commissioner Nirola Phangchopya hin pen Japon si Bhasa Gaurav Sapta jai mek iruya farman ke dei ji aphan chisik ponlu. Laso jai mek mesen pen ke chunji aphan tirikam me ta me seng ponlu. Bhasa Gaurav Sapta jai mek kang puam Mielong tirikam ami phu kamsingan se hin pense me jaripon Mielong Bhasa Gaurav Sapta kopia pot si ketalonang kokma District Commissioner hin pense than pajirmi pon Jasemet Assamese alam classical language aman kelong ningkarong kachipia farman sila swajai mek ding ponlu Mielong EM Billy Mohan Khaglari MSc atum KJE ami phu Chandra Singh Kro Padmasri Dhaneswar Tipen Chenglo katum Mielong chetong dun rinti Mielong lam lamera phan kachipaduga bang phu bang peto phan karchu padupo News Desk report Malong News ana jati karbi pen chenglok la pen belek jono jati gosti ke do ana tum tenta pili lake ni tum mane isi festival la song ani ngarong chipiar ni athema isi a language isi a language lam jong se li tum jong se do bodi ande an ke le ji pulu tam te li tum chipaduk nangji ka ko kom ne istame suri sitan surihini an litum tok nangji lun pustame tomo pustame litum ba poichi pustame tok nangji tok an ba si chipaduk ten an se litum anang de ledunji la se Assamese a bhakhata Assamese language la tumi la ana lang litum pen prang ke tok ke langatum chipaduk pen lam kuru sarpo lamet litum chipa duga journey sipinya Assamese language phanta security pilo recognize kurilo lagya drobodi language hisablo lapen classical language taplo lapen ilitum karbi ajati tum thanda especially karbi long ilitum an karbi ilitum ta kasong deng an kele dunja phani ilitum kato kabe tok bang tum an pen lampuru tum an pen telang se ilitum karbi language ta kosong se aprang padam ponang jimang lake ilitum bando babe ka pado ka nang so lapen ning khelo nang litum la bangso alam ta social media la pen paper long an sta tok pen ta thang po thema ini tum ta porno li tum karbi language ta ang song an ka pale non ke cheng ahut Assam pen karbi language teacher a point APHC president ke hai niri ke role pedona tu ningkan ke apa Siksidul Alama joini CEM Dr. Tuliram Ronghang lapen jai ka tharang bong nang teni ni tini pudokok ji angring Siksidul laki si Bharat Kachari aron mate Indian Constitutional long inglong asophan kiraya jakong laswa Siksidul ajakong thetan binong laswa jokse Siksidul kelong lekhe tumta Siksidul chehang bom lasona birtai li tuma por bena por bharorang kangalong ar julong karbiang long karbia khe phanke ha Bharat Kachari aron aluka salam mahot pensi islam pipon dedlu laswa jok non anta Karbiang long lapen Karbia khialong ki Siksidul ajakong dokoklu bonta laswa Siksidul Karbiang long along mate Karbiang long Autonomous Council atum jakong chiperang ipami medet binong pusi ningkan photro ke Karbiang long along Ratcharia tomonalong hirubok dokoklu lagi Ratcharia song tamang bong kake da kache jong alam thi
non ta jujji la so siksidula joini ratcharia song atuma jorni kapang thang mantu ni ke siksidula joini achi klo mei theke pha mantu ni ke ratcharia song asongja tum lam theka chipangjar anghong pip chepajang et an mantu ni ke siksidula lama joini songjang bong chithur som arjeta theklong ili non ke la so siksidula lam thea putha ki jutsia farman lam thama ki dujia birta si ke klang la ki bjp la pen aphl siang bongalam thesi ke klang siksidul pen si aphl sia tum ratchari kapathu putang siksidul pen si aphl sia tum em msc cem ke mana mang ke heman putang siksidul alam pen si aphl sia tum radapan ratcharia long ke bai I putang radapan siksidul alam than plir please asap sap than chot pusi alam ke wan lahaya koi ki bjp tum kai kita aphl sia phan ki pia koi alam lasinon ki jutsia farman ji ka thar la pen cem dr tuliram ronghang angbong siksidul alam putha klarda ke thana sakhi theng pu polam cem dr tuliram ronghang a hin pen lam thi pangdak pon tanglu la so phike siksidul putha ke rat manghu helo la pen aphl sia tum half through alam ke than vera pot rada tum chini pu pusi cem a hin pen lam thi chipak lang pon ke lili es cm ai saben salang phanchuning rilo tiala so bahini vet la so lam ke chipichoi along alang ta me wang pen lili ke chok chiam da me nang pekeng nang po banili da me alang li phan kupie alang li rar phan ke than lahaya putha kupi bima alang li ke than la sap putha ka me nili da me unan ke lili alang li phan da me la so reply ke pipo la alang li phan chuning ri ba ke nal tu social media hoi hala so ka chingwai so kung sai chingwai hor bang ke alang li da me la da na chitong lo je phasuni le chuning ri lo aka pekpen kali IPSL sia leader jaga thar la pen ke nili la pen karju bang ami mani doi po alang li rar phan paragraph 2 sub paragraph 7 deposit separate electoral rules bonai ne datma deposit re election do de datma deposit panchayati raj dak December 1st week জায়গা থার আর মই দুজনে থাকি দুজনে ডিবেট হব এজন কোনোবা হদিব রিপোর্টার এজন ভাল রিপোর্টার এজন থাকিলে তেখেতে হদিব মাত্র দুজনের মাজতে ডিবেট কৰে তুলিৰাম ৰংহাং আৰু জায়গা থাৰ কোন এইটো লাংকুং ওপেন ডিবেট হব লাংকুং ভাবে সাসিংকৰ লাংকুং ভাবে অডিটৰিয়ামত ডিবেট হব এইটো নৱেম্বৰ মাহত উইদিন নৱেম্বৰ নহলে ডিচেম্বৰ মাহত বাকি আপোনালোকক গোটেইখিনি ইনভাইট কৰিব দিম যিমানখিনি lapu cem ahin pen la solam ningje deda phi pharang ke thengno ji ai ka thar pen lamboi pidun thu siksidul alam ke karabia rada phan ni henlo ke than cheng siksidul alam jaha ka melia tumta kachini ni sik ke cheng alam ke siksidul bolote lang chinglu le det nangji so chingthi the det nangji pieri che chok che det nangji pulo bonta non ke nile tum than piglo 25 cem atumta siksidul chinilu siksidul ke ingcham hi ason kali lake det ke kim aron punon ke latumta chinilu nile tum siksidul alam than pa me non ke cem ta nile tuma phan nang dakrut hai tanglu choklata nang challenge tami bonta nile ke master lu siksedula master lu nile ke birthia dangta athan bang aphan ke aman gpu athan bang aphan ke akeng si otpen kardom titi bonta cem nile ke nang ardom si manang pinang ji pupupe bonta athan bang aphan ke dakrut nang ni cem nile phan ke nang challenge nang ni athia student asar aphan ke challenge nang ni nile phan che than nang sar po bang ke chelon lahe ke aphl se ame pu ai ka thar cem dr tuliram ronghang aphan lamwoi ki pia lam the than là tum lo sik sido tum than lo than lo neli tum amastor alang li tuliram ga stu neli tum asatro student bangsa satro tum ke amastor panchelins li master lo pirthia dang ta master pan aman sikiu amastor phan ke bang teksera tum ke akeng ke ot sikar dom titi agyan ke do tum an ke claim ke son ke la chele ke than nang sar po bang ke chogi la son bang yok ta ni ye la son ji bo sa po bang ke hala ahut pen ke sik schedule alam ke ne li hello ke than ching ke tek the pen a jok ahok lo thana bang ave te jok ta tek the la pot masi ilitum imla ayahatum mac atum ta alang litum ta ningjelo ke cheng ko ke sik schedule ke lang ching lu le det nai chu ching tip te det nai so ching chi the det nai peri chi chok che det nai
ki lasi ji ai kathara teng polote sik sedula hin ki ji ai kathar ki CEM Dr. Tuliram rong hanga than bang lang pusi lam the kachipak lang an parta CEM ki ji ai kathara long sik sedul kacharli dun au sumati ai student pusi lam the chipak lang pon lasi Dr. Tuliram rong hanga hin pen ji ai kathara phan ki jut sia farman sik sedul lam the radano bang hini ingi chom che thanang pu along ji ai kathar dunjini dundini apora phan chong hong nang kok pu lapen mu ji ai kathar lapen Dr. Tuliram rong hanga tumbang hini ingni prong sik sedula puthak kachethan dokokte komat si rada long a hokpet ke than ma kalima lata karbi rada tum chong hong prong tanglu lasi sik sedula la marjana long komat si kang tangnai actor manjima apora phan chong hong nang kok pu news desk report Malong News. Litum kelang bom lagi Malong News 24/7 hampang aparman klar da kabirta.